Helo, Gareth ydw i, Gareth fel Gareth Bale, ond hefo clustia. Be sy'n gynnu ni heddiw? Erioed wedi meddwl fod pawb yn y byd yn well na chi. Dyma wefan i brofi hynny, sketchswap.com. Ar y wefan yma, cewch dynnu llun a'i yrru sgrin defnyddiwr arall, ac yn ei le cewch lun yn ôl, wedi ei greu gan rhywun sy'n sicr yn fwy talentog na chi. Teimlo nad oes neb yn eich swyddfa yn gwerthfawrogi'ch talentau? Cerwch i'w wefan yma i brofi bod nhw'n iawn i beidio. So dwi'n mynd i wneud sketch bach yma yma. Nes i'n wneud celf yn ysgol, ond dwi yn licio wneud drawings. Wel, na fo, wan dwi'n gyrru signed sketch yma yma. Hey, yo mate. Gyrru fo i rywun random yn y byd am dwi'n gyrru sketch yn ôl gyda nhw. Mae'n sgada fo well na fi. O, da de. O, sketchswap.com, gwch chi drio hwnna adra.